Bon nochi na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendsnan. Shonan, bon bini na otro programa ku nos a prepará, ku a kompartí, shonan. Nos ta riba página. Nos ta rekomendá tur hendenan ku ta riba e página Greg, Facebook friend di Greg Martes pa kisas nan ta bai riba e página, paso e página e friends ta yenando, anto por ta nos ta bai keda transmití riba Greg Martes ku Fundashon Prevenshon Real. Ya nos no ta perde nos programanan, pero altamente ta keda rekomendá, manera semper nos ta bisa, pa suskribí. Suskribí ta nifiká riba kua video ku nos wak, nos ta mira e boton, nos ta primi riba dje, mesora nos ta wòrdu registrá, ke men nos ta ser registrá pa ora videonan sali, nos tin nan. Kòrda kompartí, shonnan, hopi importante, so nos ta trata e temanan aki pa konsientisá nos hendenan. Nos ta bai trata un tema hopi interesante awe, shonnan. Nos ta bai trata parti di lechi. Laga nos wak akinan ku nos por sigui kompartí ku nos hendenan ku nos ta malkriá tanten. Sí, shonnan, ta bon pa nos kuminsá ku dos programa, dos pregunta ku nos por inisiá kuné, ta ku nos tin ku puntra nos mes ku lechi di bèrdat ta bon pa usa. Anto kontesta por ta poko straño. Paso nos ta haña ku nos por bisa sí plus no. Pero e kontesta ta serio, shonnan, no ta un kontesta ku nos ta bisa ta pa chansa kuné, e ta sí i no. Nos ta ban, un kos ku nos ta hasi ta pa nos ban komprondé un poko mas mihó, ta bon pa nos analis'é huntu, anto asina ku nos ta sa mas mihó kiko nos, di kon nos ta bisa sí ku no. Hopi importante. Si shonnan, paso si nos wak bon, tin kosnan di lechi, si nos wak bon, kosnan di lechi ku nos sa di awendia, tambe ku ta kosnan di antes, pero pa nos identifiká kiko ta lechi, si nos wak bon, lechi, nos por bisa lechi ta un alimento blanku den forma di líkido ku nos por bisa ta ser produsí pa sierto animalnan ku tin nan glándulanan mamario, ke men nan kliernan mamario, meskos ku hende muhé tambe tin nan kliernan mamario. Kòrda bon, shonnan, papiando di kliernan mamario, no ta bon pa nos kita lechi for di baby, lechi for di mucha, pasobra hopi mamanan ya nan ke kuida estétika pa pechu, pa forma, pa pechu un kaiti ora. E niau tur e kenshi nei, pero e mucha mester di lechi, anto e mester ta na kurpa dje mama. Ora e ta bebe lechi, e ta interkambiá bakteria. E lechi ta bon pa su selebre, etcetera. Esei ta dis un pida adishonal pa nos por komprondé ku no ta kita lechi for di mucha ora nan ta baby. Nan tin bebe sufisiente lechi pa formashon di selebre, etcetera. En todo kaso, shonnan, den un forma primario, e nutrishon ki ta bai, e ta desaroyá pa prepará e sistema digestivo di mucha, te ku sigur ban di su 3 aña aí, anto tambe pa su sistema di defensa, su sistema inmune. Ke men despues aki ta, paso e idea ta pa adaptá tiki tiki pa kumindanan mas sólido. Esaki tambe no, esaki tambe komo nos a papia di lechi, ta hopi importante pa nos bisa esakinan, no? Pasobra e parti di lechi aki ta hopi importante pa e baby, pa e formashon di su henter su sistema digestivo. Henter su sistema digestivo ta keda formá ku tur e bakterianan, ku tur e kosnan nesesario ku e baby mester pa e por prepará e kurpa. Idea ta di lechi di mama, shonnan, ta pa prepará e kurpa tiki tiki pa tin audio, shonnan. Kualke kos, duna un señal akinan, paso akinan un hende ta bisa no tin audio. No tin audio, kualke kos por duna mi un señal i nan pa nos wak si nos tin audio. Laga nos check aki nan riba WhatsApp, pasobra nos nos ta malkriá un par di hende riba WhatsApp ku ta haña nan informashonnan. Laga nos buta e plachi aki tanten. Sí, shonan, ke men di e idea ta ku nos ta Henter e formashon ku tin ke ber ku e sistema digestivo di e baby tin ke ber tambe ku e formashon di su sistema inmune, ke men di hopi importante, ta p'esei nos ta bisa mester duna e baby e lechi Fei trempan, paso esaki ta konta pa henter su desaroyo di kurpa, ke men di hopi importante pa nos ta na altura di e pida aki. So nos a buta un pida extra kere, esaki no ta den e programa, pero ta bon pasobra nos a kòrda ku tin hopi hende ta kita lechi fei nan mucha promé ku ora. Anto esaki ta kousa basta. Sho nan, si nos wak bon, por lo general nos ta papia kinan dikon dikon ban bisa e muchanan por bira malu, haña sierto otro kondishonnan di malesa mas previo, pasobra esaki ta laga ku nan sistema ta bira swak. P'esei tin hopi hende ta haña intoleransia pa laksante tambe, pero esaki ya kaba ta dependé na e tipo di sanger tin ora, anto dependé kon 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 trempan a kita e lechi for di e e mucha, no. Pero en todo kaso nan tin tin hopi tin tin lechi, pero tin otro produktonan lákteo tambe ku tin hopi fuentenan, nan nan fuente prinsipal tambe, aparte di otro kosnan ku tin den dje ta vèt saturá, anto e kurpa mester di vèt si shona, e kurpa mester di vèt, paso laga nos para ketu mas ketu un ratiku riba vèt tambe, tin sinku tipo di vèt shona, sinku tipo di vèt, ora nos tende vèt saturá ku transvèt ta e dosnan di mas malu ku tin. Paso vet saturá e palabra mi ta bisa e ta saturá, e ta keda pegá un kaminda. Laga nos nan kompartí tanten, kompartí tanten. Laga nos Sí, vet saturá ta keda pegá un kaminda, pero nos ta haña tambe ku nos tin um, uh, um, uh, kon nos ta bisa, uh, e vetnan ku ta bon pa e kurpa, vetnan ku ta bon pa kurpa, ku ta drenta den e kurpa, hasi lokual nan tin ku hasi, anto kaba nan ta sali. Ke men no ta vètnan ku ta hasi daño na e kurpa. Ke men di akinan nos ta papia di unsaturated fat ku ta e vèt ku no ta saturá, polyunsaturated fat ku monounsaturated fat. Ke men nan ta sinku na total, e dosnan ta mas pisá pa e kurpa, esun transvet esun ku ta mas pegahoso, ta pega na nos arterianan. Nos ta splika esaki pasobra ku ora bo nos a menshoná lechi, pero tin hopi produktonan lákteo ku tin hopi kosnan aden. Produktonan lákteo ta diferente. Nan tin diferente sorto, pero tin diferente kombinashonnan tambe ku tin ora nos ta haña di kosnan lákteo. Por ehèmpel, un hende ta bebe su kòfi, ta pone sierto lechi den dje, tin manteka, tin yògùrt, keshi. Keshi ta hopi usá, ijskrim, tin keshi, tin hopi sorto di keshi, ijskrim tambe. Shonnan tin hopi sorto di ijskrim. Hopi hende ta gusta kome ijskrim i yògùrt. Pero nan ta preferá kome e ijskrim di res di porko ku tin hopi vèt saturá den dje. Ke meinan nos ta wak tin hopi kombinashon di di vèt, anto por sierto shonnan no kombiná vèt ku suku. Problema serio ta originá riba e kurpa humano ora nos ta kombiná suku ku vèt. Si nos wak bon, vèt no ta hasi hende vèt. Ora nos kombiná vèt ku ekseso di karbohidrato, ekseso, kòrda bon, ekseso, di pan, aros, batata, yuka, yams, okumo, spagèti, makaroni, etsetera, nan ta trigger e pankreas, prinsipalmente suku, anto e ora ei e vèt por drenta. Ke men di e e suku ta manera un yabi ku ta habri e sèl pa e vèt por drenta. Vèt no ta drenta riba su so, riba e. Den e kurpa. Ke men di einan nos ta wak kon vèt saturá den kombinashon ku suku por ta hopi mortal, anto esei ta trese tin ora kondishonnan atverso tambe relashoná ku kurason, vèt na igra, diabetis tipo dos, te asta Alzheimer, pasobra e ta bin kuminsá duna nos resistensia pa insulina. Anto esaki ta oumentá risikonan tambe pa kanser di pechu, kanser di ovario, kanser di prostat, ora nos ta bebe ekseso di lechi. Shona lechi, no mi splika esaki bon no, lechi no ta duna kanser, ta e desbalanse di hormona ora nan ta pasa nan den sierto proseso, anto dje baka nos ta papia mes, den e baka mi ta kere nos ta bai papia den e di dos programa, paso awe nos kier a trese e parti di laga nos yam'é e introdukshon pa ku lechi. Awor, hende lo ta puntra, Greg, ki sorti lechi nos ta papiando di dje? Nos a menshoná algun punto di lechi di baka, pero nos tin diferente lechi ku nos por hasi, hopi di nos no ta hasi uso di dje, pero tin hopi lechi ku nos por hasi uso di dje. Tin lechi di almendra, ku ora bon nan ta depende na kiko nos ta bai traha tambe. Mi persona mes ta usa diferente tipo di lechi, pasobra si bo ta bai traha smoothie, si bo ta bai traha papa, si bo ta bai traha shake, depende kua ta bai mihó na e gusto di kada hende, anto ri ta usa sea lechi almendra, lechi kashu, lechi nechi, lechi di macadamia, Lechi di koko, lechi di koko ku lechi di almendra ta esunnan ku ta hopi mas mihó. Tin lechi aros, hopi hende gusta lechi aros paso e ta manera muchu lali lali. Tin hemp milk, hemp milk ta un lechi ku nan ta traha for di e simia di di marihuana. Ora bo menshona, ora nos bebe hemp milk ta kuende nos ta bai zweef, nos ta bai alto manera nos ta huma yun yerba. No, esaki ta hemp milk ku tur su ku tur su nutrientenan ke ta bin kuné. Anto esun di mas difisil pa digerí ta lechi soya, pero pa kuminsá nos tin ku wak e orgániko, sino nos tin ku kom'é na forma di tofu ku kualke kosnan asina ei. Pero tin lechi kabritu tambe, tin lechi lamchi. Otro kaminda nan mi kier sa, anto esaki no sta sigur. Asta tin lechi toro mi kier sa. Pero esei nan no sta en aki banda. En todo kaso, shona esnan ku nos tin ku evitá sigur ta lechi di bleki anto ku lechi polvo. Lechi polvo ta esun mas mortal pasobra nan ta desiká e lechi anto kaba nos ta bai bole pone awa den dje. Ke meinan nos ta wak eseinan ta un tiki asta peligroso pa nos salú pasobra nan ta sigui ban bisa kasi nos por bisa forsa e igra pa hasi prosesonan un tiki asta ku no ta natural ei na modo di bisa. Bisa paso desikamentu dje lechi prosesento kaba nos tin ku buta awa den dje ta poko kompliká. Tin e lechi kurú Nan ta bisa raw milk, e ta bai ku tur hende pasobra tambe ta tiki e ta den forma natural si e tin su enzimanan, pero e por kousa desbalanse di bakteria ku mikrobio, einan nos tin papia di simbiosis ku disbiosis, p'enan ku no a tende tipo palabranan ei pa korto, simbiosis ta ora ku laga nos bisa tin laga nos bisa asosiamentu prolongá di diferente bakterianan bio kímiko den espesienan nan ta keda balansá. Ora ku ta disbiosis ta e ora e ta desbalansá e ta komponentenan ku ta nan ta metabolisá aktivamente bon anto nan ta trese disturbio den bakteria ku ta a lo largo ta desbalansá nos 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 tripa. Esei ta pa splika fásil. En todo kaso tin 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 tres tipo di e parti di disbiosis aki tambe ta ora no tin bakteria ku ta benefisiá salú òf ora kresementu ta hopi potensial di bakterianan ku ta duna malesa, por ehèmpel patógenonan ku ta duna malesa, por ehèmpel inflamashon, desbalanse den nos sistema digestivo, ta p'esei tiene nan ta haña abrimentu di barika, esei tambe tin ke ber ku ta kieme e suku den lechi ei, suku den lechi no ta haña nomber awor aki, pero en todo kaso esakinan tin ke ber ku e proseso shona, nos ta nos ta dunando indikashon di esakinan, pasobra ora ku nos bai mas den e materia di dikon si dikon no, nos tin ku komprondé tur esakinan ku ta yuda nos. ku e komprondementu di lokual ku nos ta papia. Kinan nos tempu nos a pone lechi almendra i nan nos ta wak. Nos mes por traha lechi almendra na kas, nos por wak riba YouTube tin diferente ban bisa videonan ku nos por wak pa nos traha nos lechi almendra. Tambe grandinan ta ta usa lochi koko. Lochi koko bo ta saka hopi fe un koko, nan ta primié den den paña blanku antes, pero awaki tin hopi manera otro ku kisas nos por saka mas tantu lechi for di den e proseso di koko, no? Sí, ke men dikon e lechi por ta bon pa pa algun di nos, nos bisa algun pasobra por no ta por ta no ta tur hende por ku tur sorti lechi, so lechi ta kontené si ta hopi bon, p'esei nos bisa lechi, shonnan bek nos ta bai riba lechi baka. Pasobra esei ta e punto, e punto principal di e, esei ta esun ku tin ora mas nos gusta. Pero esei tin mei kousa diferente disturbio, desbalanse, anto p'e parti ku nos a menshoná, e parti di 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 malesa, nos ta bai un tiki mas spesífiko riba dje. So, si ta normal lechi ta kontené diferente nutriente ku ta asistí pa diferente funshonnan di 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 nos kurpa, ke men tantu pa nos kresementu, desaroyo, balansá e sistema digestivo, ku tur eseinan nos ta haña pa pa konstrukshon. Por ehèmpel, ora nos bisa konstrukshon, shona nos ta papia mas tantu di pa e parti di proteina, konstrukshon, reparashon, sea pa ora nos ta hasi deporte, pa nos partinan muskular, esei ta hopi importante pa nos ta usa proteina, no direktamente fei lechi, pero for di kumindanan orgániko, laga nan bisa plant based, plantaardig, ke men pa nos haña nos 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 sierto proteinanan ku a lo largo ta yuda pa wesu, e ta evitá e osteoporosis, tambe pa e parti muskular. P'esei hopi hende grandi ta pèrdè múskulo segun ku nan ta ku nan ta bira grandi. Tin bia pa falta di movishon, usa e múskulonan to pa falta di proteina. Nos ta haña ta kon nan ta yama esaki hipotonia ku atrofia. Esei ta ora e múskulonan ki ta bira slap, anto nan ta pèrdè forsa. Pasobra lechi ta kontené komponentenan natural propio ku ta di dje mes. Tambe tin nutrientenan ku nan ta añadí. Ke men tin bia nos ta mira riba e pakinan ku nan ta pone èkstra kalsio, èkstra vitamina. Ke men nos tin ku tene kuenta ku tur esakinan ora ku nos ta usa lechi, prinsipalmente hendenan ku ta tin alergia pa lechi òf ku ta saka pèshi na nishta ku kore, otro hende ta haña slijm. Ku tur eseinan pasobra tin ora nan ta benta kosnan tambe den e lechi ku ta Laga nos wak ku nos un buta i un potrèt esakinan ku ta nan ta pone kos den lechi pa hasi e lechi un tiki mas espeso, un tiki mas diki. Akinan nos por mira diferente kosnan ku nos ta traha ku derivato di lechi. Tin hopi kosnan ku nan ta traha ku lechi, p'esei nos ta bisa e produktonan lákteo ta hopi, anto nos por hasi hopi kombinashon tambe. So ta hopi kos nos ta usa ku tin keber tin ora ku tin diferente kosnan. Anto nan ta añadí kosnan aden ku por duna sierto hende alergia. Tin hende bisa, no, bo sa mi por bebe lechi paso mi ta haña tal, mi ta haña tal. No, tin ora no ta e lechi, tin ora ta e kosnan ku nan ta pone huntu ku e lechi. Entretantu tin kosnan ku no ta di di e lechi, p'esei nos bisa natural propio, paso tin kosnan añadí, por ta tin bia kalsio, fosforo, tur esakinan por ta den e lechi pero tiki pero nan ta añadí mas, potasio, vitamina B, vitamina D, sierto proteinanan tambe, manera esei tambe ta ta tin antes nos tabata kumpra, sa ke esei ta bin mas, L-triptofan, L-triptofan ta un amino ku ta yuda bo pa produsí mas tantu seratonina, ku ta un hormona ku ta na bo bon humor. Tambe e ta yuda pa bo melatonina, p'esei nan ta yud'é, nan ta beb'é tin ora pa drumi bon anochi. Tin hende ta drumi masha bon mes ora nan bebe un tiki lechi lou òf un tiki lechi friu, mayoria bia lou si ta yuda pa e parti di drumi bon ei no. Ke men einan nos ta wak shonnan e parti di leche aki, e parti di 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 leche aki segun por cierto nos a bisa esey tin tiende cu por tiende cu no por pasobra e ta ocasiona diferente desbalance cu disturbio fisiologico seca algun hende. No ta seca tur hende, cu ora bo tin bia tin ke ber ke tipo di sanger tambe. Ta tur hende ta bay cu tur cos, anto tin hende cu nan sistema digestivo tin cu ser prepara prome, por ta nan tin cu haci un detoxificacion prome nan curpa tuma e lechi. Pasobra tin e ta cana cu nan curpa paden shushi no pa años. Ke meinan nos ta cuminsa sinti gas, nos ta haña constipacion, otro ta haña abriment'i barika, otro ta kuminsá saka eksema, akné, otro tin hendenan e ta oumentá òf e ta e ta trigger nan asma, tin hende ta haña slijm, tin hende ta sera nan sinus, desbalanse tin ora ora di menstruashon tambe ku por duna te asta doló, pasobra ku ora bo laga nos bai parti riba e parti ki di e parti ku nos a bisa di malesa no, pasobra ochonan lechi no. Ora ke ser manipulá, e tin, laga nos bisa, e por duna mutashon di hormona, prinsipalmente serka hende muhé, p'e parti di estrógeno. Ke men di e parti di estrógeno nos ta haña ekseso di estrógeno. Atenshon p'e parti aki pa nos damanan, pasobra algun ratu pasá nos a menshoná e parti di kanser di ovario ku di matris. Nos a menshoná ke por okashoná kanser di ovario, pechu, asta di prostat. Serka hende hòmber, shona no pasó, nos a bolbe bisa. Pasó pa hendenan no komprondé robes, anto nan bisa, no, Greg a bisa ku lechi ta duna kanser. No. Ora ku lechi ser manipulá, anto nan a usa, kòrda bo, no lubidá, shona, nan ta pasa e bakanan, e bestianan, hormona. No ta por saka e hormonanan mas fe den e lechi. Ke men di ta p'esei nos a bisa si ku no. Ta p'esei nos di bisa nos ta ban analisá esaki huntu pa nos ta wak dikon si anto dikon no. Pasobra un kontesta un por tan simples no. Ke men mester ser analisá e ora ei pa nos por wak pa nos por papia kon na tinu ku hende. Anto ki ta pasa shonnan e ora ei nos ta bai haña ku E tur e manipulashon aki ku e e e e e bakanan, ku e bestianan, anto eri nos ta haña ekseso di estrógeno, por ehèmpel si e ka hende muhé, òf desbalanse di hormona tambe si e ka hende hòmber ku por duna e parti di di prostat tambe. P'esei nos ta bisa ora un hende ke ora un hende ke sana e mester wak e mester wak si e tin ku hasi sierto kambio pa no nos ta bay ta purba hasi nos mester ta purba hasi tur kos aki ta p'esei ku tur e nos ta bay si un beki nos ta wak nos ta chèk un pregunta ei ku nos ta bay ta wak den e otro pantayanan akinan pa nos por kontestá nos hendenan. Sichonan, ke men di e ora ei nos ta wak no, ku nos tin sierto kosnan pa nos tene kuenta kuné ora nos ta bai hasi eskoho di lechi. Esei ta unu, pero ki ora ta mihó pa bebe lechi tambe ta hopi importante pa pasobra segun sensia di Ayurveda, penenan ku konosé Ayurveda, Ayurveda, ayi nos no pone nun nada pa nos mustra e parti akinan, pero en todo caso e parti di sensia di Ayurveda, Ayurveda ta un sensia bastante bieu di medisina ku nan ta usa pa sanashon. Nos ta tende masha di dje. Tin un mas bieu ainda ku yama Siddha. Esei nos ta tende mes di dje. En todo kaso, Ayurveda ta bisa pa e mihó momento pa usa lechi ta promé ku nos bai drumi anochi. Anto pa mucha ta bon pa nan usa un dosis meinta trempan. Ora nos bisa un dosis por ta un glas di ocho ons meinta trempan. Hendenan ku tin problema finansiero Kisas e mucha ta bai skol en tin koi kuminda sikiera dun'é lechi, un bon glas di lechi, por ta di almendra òf di koko, no? Sikiera esei ta yuda su selebre p'e siña bo na skol. Anto shonnan papiando di Ayurveda no, bebe leche nochi ta hasta bon pa produkshon di un nos por yama esaki vitamina, nos no por yama e mineral, esaki yama ojas. Shonnan kuminsá kuminsá skibi e palabranan aki no, paso nos a bisa ku nos ta bai papia riba e partinan spiritual di nos kurpa. Anto nos por skibi, tuma nota, nos ta skibi ojas, tejas ku prana. Ojas ta referí na energia spiritual ku nos kurpa ta atkerí ora nos digestion ta korekto. Anto shona ora nos bisa digestion korekto, ta nifiká ku e alimentashon mester ta bon, alimentashon sano, anto e funshon dje kurpa mester ta korekto. Paso ora nos tin, ta p'esei nan ta, den Ayurveda nan ta papia tambe di, ta kon yama e tres kon aki trobe, Pita, Kapha ku Vata. Bene nan ku sa un tiki di Ayurveda, Pita, Kapha ku Vata. Ora nos tin eseinan tambe desbalansá, ku nos ta kome kumindanan, alimentonan ku no ta bon pa e funshonamentu dje kurpa, nos ta desbalansá nos funshonamentu di nos digestion, anto nos no ta produsí ojas. Ojas, no, ta meskos ku nos ta mira kanal di meridiano, nos no ta mira nan den optopsia, tin sierto kosnan mas ku nos ta bai menshoná awor aki, pero tin hopi funshonamentu ku tin den nos kurpa pa e parti spiritual ku nos no ta mira. Ojas ta manera un ronchi spiritual ku tin rondó di nos sèlnan. Anto ta hopi importante pa nos komprondé, prinsipalmente pa nos kabayeronan tambe, nos ta bai splika esei den otro programa, dikon no ta bon pa dispidí ojas. Anto akinan ta kon e spañénan, e latinonan ta bisa, A buen entendedor pocas palabras, ke men di ora nos ta saca ollas pa loco, kereme ora nos ta haci e dushi na e olla tambe ta bay, pero nos ta bay nos ta bay brua programa wak. En todo caso eshonan kora skibi ollas, tellas cu prana, ya nos ta bay, ya nos ta cuminsa henti ki conocemento di mas cosnan di nos. Di nos kurpa. Ke men alimento mester ta korekto shonnan, e kurpa mester ta funshoná bon, pero e imunidat tambe tiki tiki ta bai oumentando ora nos ta drech'é. Pasobra kòrda bon, e ojas aki tin ke ber ku e e e e imunidat dje kurpa ta bira mas fuerte, e tin ke ber ku nos legria, ku nos forsa di bida, ku nos kon kon bon nos por konsentrá. no? Anto ku nos konekshon spiritual, ke men di hopi importante, nos ta bai despues den esei. Pero en todo kaso shonnan ta bon pa nos bebe e e leche ki sea lou òf friu depende na nos gusto, anto tin ora tiene nan por meskla un tiki turmeric, kurkuma, tambe ku ta yuda pa inflamashon, keseinan tambe, anto nos por pone un tiki peper aden, me peper meskla fini. No, kòrda bon shona un tiki. No p'e kos, ah no, m'a bai buta paper, no, Greg a bisa ku hende traha lechi paper, no. Un kinipi, un kinipi di turmeric, osea nos por buta un tiki mas, si no ta traha hasta lechi di turmeric, esei ta hasi awa un tiki hel hel, pero turmeric tin masha hopi benefisio, mi no bai drenta den esei, pero e e turmeric tin, nos por busk'é, tin hopi kosnan ke ta bon pa mente, pa evitá atake kurason, inflamashon, e ta bon pa masha hopi kos, pero peper ta yuda pa e turmeric bai pa e wòrdu apsorbá. Nos por pone un kinipi di nutmuskat tambe. So tur esakinan shona nan ta fungi komo antibakterial, pasobra nos tripa mester keda balansá, anto tin di nan ta asta asistí pa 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 balansá nos nos no balansá no pa detoksifiká nos igra laga nos bisa asina si shownan ke men di e nos a kuminsá splika e diferensia tur e e kosnan derivatonan pasobra nos ta tende ku lechi ta bon anto nos ta bira manera kabayero aki laga nos but'é lechi nan ta bisa awe ora bo ta manera kabayero diki di bodybuilder aki nan ta bisa nos ku nos tin chèns di bira manera e e kabayero aki na mucha, mi ta kòrda antes nan ta parti lechi na skol, eh, ta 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 ta, e dia nan ta nan ta tin krat, krat di lechi ta bin. Muchanan ta sali ku e rechi, tempu ta marka Ritz ku kon aki. Penenan ku sa, paso lechi ta bon pa djente, bon pa wesu. Shona por ta bon pa tur e konai. Si no tin vitamina D òf nos no ta bai den solo, e lechi no ta ser apsorbá, ta drenta djariba sali djabou. Un kos so ke ta hasi ta pone nos saka bientu ku ta ole hopi malu, anto no ta hasi nada den nos kurpa. Tin sierto kombinashon di alimentonan ku nos mester ta responsabel pa nos por kombiná ora nos ya ora nos sa tambe no. Pues esei ta e idea. Ke men di awor ki ta pasa e ora ei den nos sistema digestivo ora nos bebe lechi? Un di e kosnan importante ta nos bisa pa bebe anochi, pero tambe ta yuda e ta bai yuda baha nivel di sierto hormonanan ku ta indusí apetit. Anto esei ta un hormona ku yama gerlin, gerlin, si, gerlin mi ke sa e hormona yama. Anto esaki ta yuda pa ora nos stoma e ta segregá, ta ser produsí dor di e stoma, anto e ta duna señal na e selebre ora e stoma ta bashí pa duna señal ku ta ora di kome. Ke mehor e stoma ta bashí, esaki ta riba un nivel, ora nos kome ta baha bèk. Entonces ki nos ke bisa kesei ora nos bebe lechi tin ora e ta p'esei e ta dominá e apetit, e ta kalma e apetit. Ke men di ta p'esei tin bia nos por us'é riba sierto programanan di entrenamentu ku nos por usa e lechi pa nos regulá nos apetit. So nos ta purba kina no pa nos wak tin ora ta nos tin nos ta nos ta okupá ku tres pantaya kinan pero nos ta wak kon nos ta hasi. Shownan ki ta pasa ku tambe un kos hopi importante tambe un kos hopi importante kon e bakanan ta ser kriá ta hopi importante. So esei tambe nos a traha un video, no ta tur hende mi ta kere por wak e video. E video yama No Preocupa Ku Karni Kaduká. Ta zona straño, no preocupa ku karni kaduká, pasobra dia ta tin kuenta e karni kaduká, no? Hopi hende ta pasa yen kos forbei ku tin keber ku karni, nos a traha e video ei. Hendenan ku ta sea mas ki ratu nan no tin soño, Of laga nos bisa mañana meinta por wak. Ke men dicho nan e parti nos ta kere nos ta bai drenta den e partinan i despues un tiki mas spesifiko, so nos no ke bai muchu largu ke videonan ta awe nos a keda drenta un tiki lat. Laga nos kuminsa mustra un par di plachi kon nos ta mira kon baka no mester ta para asina ki steif steif no. Anto nan ta chupa lechi fe nan henter dia pasobra e bakanan ta haña stress. Nan ta haña nan adrenalina ta subi. Anyhow, meskos ku hende, laga nos di mustra esaki un tiki djaseka. So esakinan ta materianan ku nos ta bai drenta den dje den e siguiente programa. Ya nos ta komprondé e parti di e desbalanse ku nos por haña den nos sistema, anto tambe parti di malesa. Pasobra nos a menshoná diferente vitamina, kalsio, vitamina D ku por ser añadí. Esakinan tur ta asistí diferente kosnan di nos kurpa, nan por asistí kimamento di kaloria, nan ta subi nos metabolismo, atendé asistí pèrdemento di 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 peso of mantencion di peso. Ki mas? Hasta ora ku tin kisas e kurpa tin ku sana si, ku nos tin algun sintomanan ku nos a menshoná manera slijm, hopi gas, kuminda ta keda pará na nos stoma, kualke desbalanse ku nos ta mira si tin algun sintoma ku por tin tambe i of inflamashon aseka. Esaki si prinsipalmente lechi di baka sigur ta un ku nos tin ku ku kita sigur e ta kria slijm. Anto na ora nos bisa slijm mayoria bia ta riba nivel selular. Ke men di riba nivel selular, por sierto na ora nos bisa nivel selular hendenan ku tin predisposishon pa kanser òf tin ku atendé kanser no por bebe lechi. No por come cierto vetnan, anto sucu no papia mes. Pero pa nos keda riba e parti di lechi, netamente ora cu hendenan su su ora e hendenan su. tumor marker ta haltu òf nan tin ku atendé ku e kanser riba nivel selular, so nan esei no ta sano pa nos por bebe lechi. E ta stroba e kurpa, anto nos ta haña netamente ora ku e apetit baha, nos ta haña un bibida masha konosí mes ei, no ta menshoná su nòmber awoki, pero netamente esei nan ta duna hende nan na hospital, anto e tin lechi aden. Ke men di net kontrali, anto e ta bai stagna e e igra, anto esaki ta pone e ori ku e kurpa ta tarda pa sana. Nos ta beta ta ta gaga aki den e programa aki nan nos nos ta beta purba pa nos pone un musika di otro un programa pasobra esun ku nos ta pone normal ei nan ta bai klausurá òf eliminá nos programa. Ke men di ta dis pa nos por tira un bista riba e preguntanan. Laga nos hasi esneki. So nos ta purba hasi el na manera ku nos no ta bai sin chèk algun kos ku nos hendenan ta buta. Anto ya asina ki nos ta haña. Ya, sí. Sí, Shonan, ke men di e parti di malesa ki nan nos ta bai bin un tiki mas den kaso mas spesífiko, pasobra nos a menshoná un par di kos slijm ku riba nivel selular ku tur eseinan. Pero en todo caso loke cu nos kier a bisa nan ta pa den un caso asina un hende tin cu elimina e lechi si por completo paso esey ta bay dune problema sigur. Ke men di hopi importante. Nos ta lesa e pregunta aki un tiki ariba ariba, pero e tin ke ber mas tantu ku e problema ta hopi bia riba nos sistema digestivo, anto depende ki lechi nos ta bebe. P'esei nos bisa un ta tur hende ta bai ku tur kos, tur lechi, anto e ta duna alergia. Depende kon nos, pasobra ki ta pasa, nos ta haña e parti di nos microbiome, ku ta nos bakteria, tin hendenan, laga nos duna un ehèmpel, tin hende ta, tin hende tin tin tripa shushi, nan no ta usa laksante, ku nos a bisa hopi bia ta rekomendabel usa un laksante, Anto pa nos kuminsá balansá e tripa paso kòrda bon ora shushi chikitu chikitu kòrda bon no hendenan ku ta bai af dos tres bia pa dia tambe mester bebe laksante. Laksante tin ke ber ku mi ta bai af bon. Nos ta keda pone enfoke riba e parti aki paso kereme hendenan ta sigui bisa nos ku tin ora ta no mi ta af bon mi tin mester no nada ke ber shonnan. Laksante ta pa saka tur sorti kachi kachi ku ta den nos tripa, anto ri nos ta bai reset, reboot e tripa. Hopi bia tambe tin hendenan ku tin ku usa acidophilus, un bon acidophilus, anto esei ta yuda pa balansa e tripa. Nos haña den nos nos kurso di detoksifikashon, hopi hende tin ora ku no por ku sierto kosnan, Anto despues nan ta bai come nan tok ora e kurpa a reset. Ke men hopi importante. Si, e persona ta bisa ora el a switch pa lechi di soya e no ta ta tin nada di alergia, nada di slijm tampoco. E nan nos ta wak no. Nos no sa ta ki tipo di sanger, pero nos tin ku kambia, nos tin ku tin hende ku no por usa por ta niun lechi etòl. Tin hende ta usa lechi ta yuda nan ku nan stoma. P'esei nos bisa no ta tur kos ta bon pa tur hende. Ke men di tin diferente tipo di yògùrt tambe, tin yògùrtnan probiótiko, p'esei ta dependé na nos salú general. Tambe tin ora nos ta haña ku Sí, ke men, sí. Ke men nos ta haña ku tin kos ta trigger sierto kosnan, nos mester keda tene e sistema balansá anto limpi. Pasobra kere mishona no ta mesun koko ora nos ta kome algu, mesora nos ta bisa no e kos ta bai ku mi, no, no ta tin bia e kos tin e problema. Tin bia nos kurpa mester hasi limpiesa, desbalanse, atendé ku sierto kosnan, anto e ora ei nos por Kon nos ta bisa e ora nos por wak si e kurpa ta tuma sierto kos. Nos ta haña por ehèmpel hende ku nan kurpa no ta tuma lamunchi o pa hopi tempu despues nan ta hasi detoksifikashon e kurpa ta bin bei. Ke men di hopi importante por tuma e ora e lamunchi bèk no. Sí, ke men di e idea ta esnan ku nos ta wak tur esakinan pa pone kosnan huntu, pero ta esaki ta e kos, laga nos bisa esaki pasobra ki ta pasa entre tantu? Hopi bia ta esaki nos ta para ketu riba dje, pero esakinan ta trese e laga nos yama e problema ku e parti akinan paso ta ora nos ta buska informashon tin asina tantu informashon shon nan ta kòrda awendia no tin informashon riba internet pagá pa desviá hende ke men di nos ta haña nos ku ta sigui informashonnan desviante ku ta pone nos kita fe kos bon òf tin ora pa sigui usa kos malu. Kere mi ke e mundo aki ta kabes abou ultimamente. So no ora nos ta buska informashon nos ta laga nos pone un ehempel riba lechi soya. Awe nos a menshoná lechi soya orgániko. Kòrbon e ta mas difísil pa digerí, nos por por us'é den otro forma di tofu ku otro kosnan ke ta bin den dje tin seka sierto hende ta bai bon, pero nos ke para ketu no tin ora nan ta bisa tin hende nan ta bisa bo kon malu lechi soya ta. Claro, pasobra ora nos kue den su forma natural, anto nos ke pone, pa por ehempel nos ke bay traha lechi di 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 soya ku smak di strawberry. Ki nos tin ku hasi kuné pa e smak strawberry? Tin ku haña smak di strawberry, anto e tin ku haña manera e kolo kòrá. Nan mi ta kòrda wak tin un kos ku nos a mira ku nan ta saka e kolo kòrá i fei dje ku tampoko no ta bon. Pero en todo kaso e ora ei ki ta pasa? Nos ta haña e smak artifisial di strawberry, e kolo artifisial di strawberry ku kosnan añadí den dje por ta hasta pa e bira diki, anto despues nan ta bisa bo no e lechi soya no ta bon. Tin hende ku bèrdat no por ku lechi soya, pero Nos tin ku wak ku ki nos ta us'é. Pasobra mi sa ku tin hende ka purba lechi soya no, den su forma natural. Si nos no sa ki nos ta traha ke ke kos ei no, peña un tiki smak dushi, e lechi ta smak hopi malu. Ke men di nos mester por nos ta drech'é un tiki por ta un tiki den den un tiki di ku bakoba. Anyhow hendenan ku tiki di smoothie ku tipiko nan ku nos por traha. Anto por ta e ta bai abou un tiki mas mihó. Pero en todo caso, ku ora bo nos a menshoná tur e otro lechinan ei ku nos a menshoná, ke men di nos por, nos por, nos, ku ora bo nos tin ku hasi investigashon, shon. Ora nos papia di buska informashon ta algu profundo, pasobra nos tin ku analisá mashá profundo pa sigui sekuensia di diferente e kòke ta wega, shon. Bo tin ku tuma nota, buska informashon, Pasobra nos ta bisa nos mester sa e origen, e factor causante di cierto malesa, anto tambe pa depende pa ki nos ta bay us'é, dicon nos ke us'é, ki ora nos ta bay us'é, kemente cu ta ta buscamento informacion ta su cos cu mester di su dedicacion cu su pasenshi no, kemen nan nos ta wak. Sí. Ke men di na esaki ta di su introduccion. Nos ta bai trata un parti interesante den e otro um, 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 programanan di lechi. So, mi ta kere ta bira dos programa, no? Laga nos bole buta e baka akinan pa nos wak. Ta hopi importante, no? Ta un pregunta pa nos hasi nos mes aki. Hopi importante. Nos ta bai analisa esaki den siguiente programa. Nos a yega puntra nos mes kiko lokual abo ta kome, ta kome? Hopi importante pasobra hopi bia nos ta wak kiko abo ta kome. Laga nos kome na laga nos bisa manera nan ta bisa na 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 den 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 na antes na skol laga nos kuminsá speak. Awor aki nan tin un un potret pa nos kuminsá speak. Nos ta kere ku baka e ba e komindanan ku nos ta mira nos dilanti ta korekto? Anto esei ta trese mutashon. P'esei nos ta bai trata den e siguiente programa cu nan kòrda pa nos suskribí. riba e página di YouTube. Kòrda bon, hendenan ku tambe ta pendiente pa nos sensia di lenguahe di intimidat. So tin kosnan, pero spesialmente nos hendenan ku ta riba YouTube, no? Facebook kisas ta kai afó ei, ke men nos ta rekomendá prime kònòpi, esta nos ta buta aki den pantaya pa nos suskribí, paso tin kosnan ku no ta bai riba Facebook fásil pa tene kuenta ku parti di mayor di edat. Riba Face, riba YouTube nos por pone kònòpi ku ta pone ku muchanan di sierto edat nan por bai wak riba otro telefòn, otro hende, pero esei ta nan responsabel ku nan haña informashon ku ainda nan kabes no por handle. Esei no nos para responsabel, nos para responsabel na primi e kònòpi ku tin ku primi pa mucha no bai kai den dekadensia. Esei ta nos responsabel. Lokual ku mucha ta hasi di mala mucha òf e no tin e no kon nos ta bisa orientashon di su mayor, esei no ta den nos sírkulo di influensia. Ke men di esei ta dis pa nos sa. En todo kaso nos papiando ku e mayornan adulto pa primi kònòpi pa suskribí riba YouTube. Sí, nan, ke men di esaki, laga nos wak kuantu rato nos ta tin ta bai, nos ta drenta un poko lat. Ta ora di trabou, mi ta kere pa diferente hende. Ke men di eseinan, nan, nos bai trata e ora e sekuensia natural di e baka plus e lechi, anto tambe e sekuensia ku nos por yama hasta kontra naturalesa, pa nos por komprondé dikon e ora e lechi por hasi daño si òf no. Pasobra awor bon, tin lechi industrial, tin lechi orgániko ku ta keda orgániko, tin orgániko ku nan ta manipulá, anto nos ta haña tambe ku tin lechinan ku tin èkstra suku den dje. Ke men di ora nos papia di buska informashon ku lechi industrial, nan keremi e hendenan riba industria, industrialisashon aki ta mas tantu ta pa komersio. Ke men di nan no ta bai dediká tempu pa buska un informashon balansá pa nos bienestar. Ke men esei ta hopi importante pa nos tin dor en dor ku ta nos mes tin ku wak nos asuntunan di ki nos ta hinka den nos kurpa. Sí, nan, ke men esaki ta loke ku nos ta tin. Nos buta e plachi aki pa nos mira tur e tipo di lechinan tambe ku nos por tin, laga bisa, opshon anto ku nos por usa. Ke men di hopi importante pa nos sa esei, pasobra tin adaptashonnan ku nos por hasi. Nan nos bisa adaptashon, pasobra awor bon tin hendenan ku tòg ke traha algu pa nan kome, pa nan bebe ku tin mester di lechi. So tin lechi, awor bon nos bisa tin hendenan ku no ta bai ku lechi at all, pero tin ku nos ke traha algu, nos ta bolbe menshoná nan promé nos bai kinan. Nos a menshoná almendra, nos a menshoná kashu, nechi, nechi di macadamia, tambe ta otro tipo di nechi. Tin sierto simianan tambe ku nan ta traha di sierto lechi, lechi koko, lechi aros, hemp milk, lechi soya, kabritu, no? Tur eseinan. Ke men di tin opshonnan ku nos por usa pa nos traha sierto kosnan ku nos ke disfrutá di dje. Nan danki pa e sintonia. Keda pendiente, nos ta bai sigui riba e parti di lechi aki. Te próksimo Prevenshon Real.